Ачасене мӗн ҫитереҫҫӗ? Единая Россия партин халӑх тӗрӗслевӗн хастарӗсем ача сачӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ, апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тишкерчӗҫ. Чи малтанах вӗсем апат-ҫимӗҫ пахалӑхне, ҫимӗҫе мӗнле хатӗрленине, вӑл менюпа килӗшӳллӗн пулнипе пулманнине тӗрӗслерӗҫ. Кирлӗ хутсем пуррипе ҫуккине те, оборудовани кӑлтӑксӑр ӗҫленине те шута илчӗҫ килнисем. Чылай чухне ача сачӗсем яваплӑха туйса ӗҫлеҫҫӗ, апла пулин те асӑрхаттарусем ҫук мар. Йӗрке пӑсакансене штраф тӳлеттереҫҫӗ, административлӑ явап тыттараҫҫӗ.